Yus pem tsev na yog, yus pem tsev ces peb thaij ib thib ntxiv ces pem tsev na. Peb thaij ntau kawg li lawm thiab tab sis mas tshav kub kawg nkaus na, ntsia tsis tau koob li ces rau nplau dub no ne yom. No ne, lub zos dab tsi nco qab lawm na. Zos Nooj Khiauj na. Peb yuav pem tsev na, npaj pem tsev lawm, peb nyob ntev tas tas li na. Peb nyob ntshe ntau ob peb xuab moos a, nyob txaus nkaus li na, ces yuav nqis pem tsev. Nqis tej zaum yuav rov qab pem tsev ces pom chaw ces yuav lwm hnub yog muaj hluas nkauj coj hluas nkauj tuaj. Ub, nej cov muaj hluas nkauj coj tau nkauj sib npuas saum no mas, coj nkauj tuaj npuas no mas nkauj nco yus heev, cov hluas na. Hais phwm nej xwb. Cov muaj hluas nkauj ces coj tuaj na. Kho siab heev na, los tuaj ceeb mas nws kho siab kawg na. Nej cov ua hav txhob tuaj, ntsis dhia qhov no hauv, dhia qhov no hauv, do ti hauv ces ntsoog tag no hos. Mob siab ces tsis tuaj dhia tej no na. Tus no tseem selfie no, tus no. Ob lub no thiab no no. Li no xwb na, peb mam sib ntsib dua lwm zaus na, lwm zaus yog hais tias muaj ua kaj los yog hais tias li cas no yog muaj sij hawm peb mam rov qab tuaj ua si saum no dua, rov qab pem tsev na. Yuav rov qab mus tsev los kuj kho siab zoo thiab. Peb mam sib ntsib dua na, lwm thib peb puas muaj hmoo tuaj peb ncig lub puag saud. Puag saud mas muaj muaj huab mas txog saud mas zoo ua nas nraug nas kawg na. Lub puag tim no, lub puag tim no na, lub tim no yog 3 xuab moos na, nce 3 xuab moos mam li txog rau puag saud kawg nkaus saud. Lawv ua kev nce no. Hnub peb tuaj nce lub puag saud mus txog saud mas muaj muaj huab huab sis niab rau yus tej ib ce tej no mas, ub, zoo ua nam kawg na, zoo hais txiv xaiv kawg, hais txiv xaiv, nce qaum ntuj saum puag saum nraug nas, nraug nas tshuab qeej no ntxawm qaum ntuj na. Lub no tseem lub tha ma das ces lawv ua tsis tshua nyuaj ces thiaj ua. Lub puag saud lub kuv xav ntsoov qhov mus na, lub puag saud qhov kuv xav ntsoov qhov mus. Txog no puag saud kawg nkaus saud mas, huab dawb paug yus tej no mas yus hais tsis pom tim tej thiab tab sis mas nws npaj qhaib qhaib li yus nyob saum qaum ntuj na, lawv hais li ntawd. Nce ntev tab sis ntawm no lawv ua txog rau tim tid xwb na. Txog rau tim nej pom tej lub tsev me me puag tid na, ntshe koj nyob hauv koob thaij koj tsis pom. Ib ntsis peb mus ces peb hla tus choj hauv pem tsev, peb puag tom pem tsev na. Peb qhov no puag tod. Kuv thaij tau video thiab clip ntau kawg li na. Tej seb puas tso, yog tsis tso no los leej twg xav aus no los hais kuv muab rau nej na. Muab rau nej, nej mus hais ib co lus tu tu siab rau hauv los yog tias nej tso cov nkauj tu tu siab rau hauv na, vim rau qhov tias kuv thaij tau ntau dhau ces kuv tso heev dhau ces zoo li neeg npws na. Nqa nyuag khoom no lauj, pem tsev lawm, peb tuaj pem tsev na. Tsev kiag.